Coucou, السلام عليكم, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, je vais vous partager ma recette de harira. Une recette que l'on retrouve généralement pendant le mois du Ramadan. Et comme vous savez, comme c'est le Ramadan, et j'ai eu pas mal d'abonnés qui m'ont demandé ma recette de harira. Donc je me suis dit pourquoi pas vous la partager sur ma chaîne. Comme ça, vous allez avoir tout en détail en vidéo. Donc pour ma harira, il vous faudra deux oignons, de la coriandre et du persil, du céleri et ses feuilles, du sel, du poivre, du curcuma, des pois chiches, de l'agneau. Il faudra aussi un verre à thé de vermicelle et de la farine pour épaissir notre pâte. كما راكم تشوفوا راه غادي ندير لكم الحريره ان شاء الله. وباش ندير لكم الحريره تاعي خاصكم بصله، القزبر والمعدنوس، الكرافس مع الورق ديالو، الملح، البزار، الحرقوم، الفرينه، ال vermicelle، الحميصه واللحم bien sûr باش نطيبوا الحريره تاعنا. Donc دروك واش غادي نجو نديرو؟ غادي نجو نطحنوا البصل، القزبر، المعدنوس والكرافس. Donc là, on va venir mixer nos oignons, persil et coriandre et le céleri avec ses feuilles. Voilà, donc avant ça, on va tailler, couper notre céleri. Donc comme vous le voyez, là, je suis en train de découper mon céleri et de lui retirer tous ses filets, parce que comme vous savez, il faut lui enlever le filet. Si vous lui enlevez pas les petits filets, et ben quand vous allez manger votre harira, même si c'est mixé, et bien vous allez sentir un peu les filets du céleri et franchement c'est un peu gênant. Donc là, on va tout venir découper et on va tout mixer dans notre mixeur, dans notre robot. Moi, j'utilise mon Thermomix pour tout mixer. Voilà. Donc كيما راكم تشوفوا راني قصيت البصلة والقزبر والمعدنوس وراني قطعت الكرافس ونحيت له هذوك الخيوط هذوك، parce que كيعرفوا malgré غادي تميكسيوه كي غادي تاكلوا الحريره تاعكم غادي يكون في الفم تاعكم et c'est un peu شويه، voilà، كي تحسي ماشي مليح. وهنا j'ai درت خمسة تاع الكيسان تاع الماء. Là, j'ai rajouté 5 verres à 5 verres d'eau et je vais venir mixer tout ça. Donc une fois que tout est mixé, je vais venir mettre ma viande avec mes pois chiches et un peu d'huile dans ma cocotte et les faire revenir un petit peu. Je vais rajouter mon sel, mon poivre et mon curcuma et mon mélange que j'ai mixé. كيما شفتوا هنا راني درت اللحم تاعي مع الحميصه وشويه تاع الزيت وجيت قليتهم شويه ودرت له الملح والبزار والحرقوم، راني نقليهم شويه وغادي نجي ندير هذيك الخليط اللي درت في mixeur تاعي، ومن بعد غادي نجي ندير نعاود نزيد نعمر الماء، نزيد الماء ونزيد ندير 2 cuillères à soupe تاع tomate concentrée، جوج مغارف تاع كبار تاع طوماطيش concentrée. Là, comme vous avez vu, j'ai rajouté 2 cuillères à soupe de purée de tomate et je suis venue recouvrir d'eau. Donc là, je vais laisser cuire jusqu'à ce que ça cuit. Donc après, je suis venue prendre dans de l'eau, dans mon mixeur, je suis venue mettre 5 cuillères de farine que je vais venir mixer, que je vais venir mélanger tout ça et rajouter dans ma harira pour que ça puisse épaissir. كما شفتوا راني درت في الماء درت خمسة مغارف كبار تاع الفرينة و راني جيت درتهم في الحريرة تاعي باش تتقال شويه، و j'ai mis هذاك درت الكاس تاع vermicelle. Donc comme vous avez vu, hein, j'ai mis le verre de vermicelle. Et puis bah voilà, bah écoutez, ma recette, elle est prête, elle est là, toute bonne, toute chaude, prête à déguster. Je vous souhaite un très bon appétit, صحة فطوركم, et n'hésitez pas à liker et à partager. Gros bisous.